Seo Clach an Dùramain, agus tha sgeilp no dhà an tioram air, bha mi a' smaoineachadh a thoirt ri Liam. So, tha mi a' dol a dhèanamh sketch beag clis dheth. A' chiad rud a dh'ionnsaich sinn an tioram air a' chlach seo, 's e Clach an Dùramain, a' ciallachadh gun robh e a' seasamh suas agus b' urrainn dhaibh a chur gun tigeadh e air ais 's a-rithist, ma phutadh e, thigeadh e air ais 's a-rithist mar sin. Agus anns na làithean mar a bha daoine a' dèanamh rudan ceàrr, chuireadh iad iad a-nìos an seo, agus chuireadh iad iad a sheasamh mu choinneamh an clach, agus an sin dh'fhaodadh iad air an clach a chur air ais 's a-rithist. 'S ma stadadh an clach, rachadh an duine a dhèanamh ceàrr, right, bha fhios aca gun esan a dhèanadh an rud ceàrr, ach mar a bha sinne beag, bha sinn daonnan a' cluinntinn tioram air Easga Bhuidhe na Fèidh, boireannach fiadhaich mòr àrd a bha a' fantail thall ann an Diùraigh. Agus bha an dreach seo, bha i a' ruith às dèidh a' ghille seo, agus fhuair esan sìos gus an inbhir an sin, agus bha bàta ann, agus leum e a-staigh anns a' bhàta, agus dh'èigh e air a ìleas, fhuair e air falbh bhuaipe, 's bha i cho craicte leis, thog i an clach seo, agus thilg i e a-nall an seo às a dhèidh, 's chòrd sin riutha. So sin an dà naidheachd beag a bh' agamsa tioram air Clach an Dùramain.